¿Te gustan los misterios y las historias emocionantes? Este canal tiene todo lo que buscas. Suscríbete y dale like a nuestros videos para sumergirte en casos reales e intrigantes que te mantendrán al borde de tu asiento. Únete a nuestra comunidad apasionada por los misterios y ayúdanos a crecer compartiendo nuestros videos con tus amigos y familiares. Te esperamos. El 23 de marzo de 1944, dos niñas blancas, Betty Winiker de 11 años y Mary Tammers de 7 años, desaparecieron en una pequeña ciudad de Carolina del Sur. Al día siguiente se encontraron sus cuerpos sin vida en una zanja cerca de las vías del tren, con signos de haber sido golpeadas hasta la muerte. La policía comenzó una búsqueda de sospechosos y pronto se centró en George Stinney y su hermano menor, quienes eran los últimos en haber visto a las niñas con vida. Stinney, de 14 años, fue interrogado por la policía sin la presencia de sus padres ni un abogado. Después de varias horas, fue detenido y llevado a juicio, el cual comenzó el 24 de abril de 1944, apenas un mes después del crimen. El juicio fue injusto e inapropiado desde el principio. El juez no permitió a los padres de Stinney estar presentes en la sala del tribunal y su abogado defensor no se dignó siquiera a mirarle a la cara por ser afroamericano. Además, todo el jurado era blanco y no había ningún otro afroamericano en el mismo. La evidencia presentada en el juicio fue muy débil y la única prueba que vinculaba a Stinney con el crimen fue su supuesta confesión, la cual nunca se entregó formalmente al juez. No había pruebas forenses, huellas dactilares ni ADN que lo relacionara con el asesinato. Después de un juicio que duró menos de un día, el jurado encontró a Stinney culpable de asesinato y fue condenado a muerte. Solo, asustado y con un mar de lágrimas en sus ojos, Stinney fue ejecutado en la silla eléctrica el 16 de junio de 1944, solo 83 días después del crimen. Se convirtió en la persona más joven en ser ejecutada en los Estados Unidos. Sin embargo, la ejecución de Stinney y su condena han sido ampliamente criticadas y consideradas un error judicial grave. En el 2014, un juez de la Corte de Carolina del Sur anuló su condena y reconoció que no había recibido un juicio justo y que su confesión había sido forzada. Sin duda alguna, este es uno de los casos más tristes que hemos narrado aquí en el canal. Déjame saber qué piensas en la caja de comentarios. Dale like al video si te ha gustado y suscríbete para más contenido. Gracias.